sampèyan è dhâlem pèlèyan-pèlèyan perbedaan pandangan. Anèka ta' salama normatif bhendher, tapè kodhu sedheng. Mungkin mon sampèyan pas neggu' ka sala sèttong pendapat ulama Malikiyah, jhâ' lamon kotoran hèwan sè ollè, sè halal èdhâ'âr nèka ta' najjhis. Kotoran hèwan sè halal èdhâ'âr nèka ta' najjhis menurut sebagian pendapat ulama Malikiyah. Tapè mon sokona panjhennengngan marè nèddhâ' tamacco' pas ongghâ ka masjid ta' abecco', bânnè urusan najjhis bân enten, ètorkop bi' ta'mum. Pas sampèyan ngoca' jhâ' ka'dinto ta' najjhis menurut madhab Maliki, ta' adhungngènga ghânèka. Dhâddhi bâdâ bhendher tapè ta' sedheng. Siapa kita? NKRI. Pancasila. Pendekar. Ansor Banser. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak jawaban ngabur saporan. Ya, bâsaghi sè ngèbâ pas mata la' mala èntok. Ghi' sanggup, ghi'? Sampè' kol 1? Alhamdulillah, padâ ta' bârâs. Kawan kaulâ toman pangajiân è kanto ongghâ pokol 1.30, ambu pokol 4. È tempat kanto, alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa maulana wa nabiyyina wa qudwatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Amma ba'd, wa ba'da tahiyya, sè sanget jhân kaulâ amolja'aghi ru'asa Jam'iyah Nahdlatul Ulama, langkong-langkong dhâri Ar-Riasah Al-Far'iyah Pamekasan, hadir di tengah-tengah kita, salèrana sè molja Kiai Al-Haj Abdul Bari selaku Katib Syuriah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Pamekasan. Hadir jhughân Kiai Al-Haj Ihyauddin Yasin, di samping sebagai wakil ketua PCNU Pamekasan, beliau jhughân selaku Rais Syuriah Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kadur. Hadir Kiai Haji Abdurrahman Abbas, Sekretaris PCNU Pamekasan. Ketua Tanfidiyah Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kadur, akhina fillah, Kiai Al-Haj Baidhawi Abdus Samad, bân sadhâjâ jajaran pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kadur, baik dari unsur mustasyar, syuriah, a'wan syuriah, lembaga dan badan otonom, pengurus ranting Nahdlatul Ulama sewilayah MWCNU Kadur, pengasuh Madrasah Nurul Falah, Akhil Kabir Kiai Al-Haj Abdul Qadir, bân sadhâjâ jajaran pengurus, Sadhâjâna para rabu, para hadir, muslimin, muslimat, Nahdliyin, Nahdliyat, ngantu'in, ngantu'at. Sadhâjâna moghâ'â salalu èrahmatè, èberkatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' loppa dâ' para penerbang sè la karè terbhângnga. Ta' onèng kamma orèngnga ma' èlang. Iyâ, jâgâ shalawatan areng-sareng, la karè terbhângnga malolo. Alhamdulillah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan sadhâjâ sami-sami bisa hadir bâdâ è ka'dinto pangghungan è dâlem rangka memperingati hari lahir Jam'iyah Nahdlatul Ulama ke-97 kalabân hitungan Hijriyah. Karna kadhâng bâdâ sè bingong, du bulân sè tapongkor, kaulâ bân panjhennengngan bersama-sama memperingati hari lahir Nahdlatul Ulama ke-94. Ollè sabulân satengnga, ta' sampè' du bulân, areng-sareng pon peringatan hari lahir Nahdlatul Ulama ka-97. Dhâggi' Januari taon 2021, kita peringati polè hari lahir Nahdlatul Ulama ka-95. Anèka ma' bingong aca'-lonca' dâri adâ' ka budi. Lah nèka para tarètan, alhamdulillah, iyâ dong dâteng. Toju' pacong. Nèka para tarètan, bitongan 97, èbitong dâri Hijriyah karna Nahdlatul Ulama laèrra è tangghâl 16 Rejjeb taon 1344 Hijriyah, bertepatan 31 Januari 1926. Masehina mangkèn ghi' ollè 94, tapè Hijriyana ampon ollè 97. Berarti lahèrra Nahdlatul Ulama nèka bâk mudi. Mon èbhândhing bân ormas-ormas Islam sè laèn, seperti Muhammadiyah, Al-Irsyad, kemudian bâdâ polè Serikat Islam, bâdâ polè para panyamana, bân sacem-macem organisasi-organisasi sosial keagamaan sè bâdâ neng Indonesia ka'dinto. Maka tanto kaulâ è dâlem kasempatan mangkèn mencoba untuk mencari benang merahnya, bahwa sejatinya Nahdlatul Ulama ka'dinto sudah ada di Indonesia sejak Islam masuk ke Indonesia itu sendiri, sè laèr è taon 1926 bitongan Masehi otabâ 1344 bitongan Hijriyah, èngghi ka'dinto kalaèrra Nahdlatul Ulama secara historis organisatoris. Hakèkatta la bâdâ. Nahdlatul Ulama ka'dinto dalam konteks fungsionalis sosiologis nèka pon bâdâ sejak Islam ada di Indonesia itu sendiri. Anapa ma' sanèka, para tarètan? Karena sè èparjuwangaghi sareng Jam'iyah Nahdlatul Ulama, seperti sè èsebbhuttaghi secara tersurat è dâlem anggaran dasar dan anggaran rumah tangga, bahwa Nahdlatul Ulama nèka tujuan didirikannya adalah alestarèyaghi, ajâgâ, nyebbhârraghi ajaran Islam Ahlis Sunnah wal Jamaah di tengah-tengah masyarakat dalam wadah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Napa Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka? Tidak lain adalah tipikal keberagamaan umat Islam Nusantara sè ampon bâdâ èamallaghi kasebbhâr bâdâ è bhumè Nusantara sejak Islam bâdâ è ka'dinto, sè èbhâkta sareng para pendakwa Islam, termasuk Wali Songo bân sapètorot. Anapa ma' sanèka? Hadratus Syekh Kiai Al-Haj Muhammad Hasyim Asy'ari, è dâlem sala sèttong kètabbhèpon Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah, beliau adhâbu, "Kana Muslimul Attar Al-Jawiyah fil azman as-salifah al-khaliyah, muttafiqil ara wal madhhab, muttahidil ma'khad wal masyrab, fa kulluhum fil fiqhi alal madhhabin nafis al-Imam Muhammad bin Idris, wa fi usuluddin ala madhhabil Imam Abil Hasan Al-Asy'ari, wa fit tasawwufi ala madhhabil Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa Abi Ali Hasan Asy-Syadzili." Nèka èterrangngaghi sareng Hadratus Syekh è dâlem kètab Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Muslim Nusantara, orèng Islam sè bâdâna neng è bhumè Nusantara nèka, jauh sebelum Negara Kesatuan Republik Indonesia laèn, sè bâdâ-bâdâ è ka'dinto. Anèka awalnya, para tarètan, muttafiqil ara wal madhhab. Sèttong pandangan, satu pemikiran, sèttong madhhab, muttahidil ma'khad wal masyrab, sèttong rujukan dan referensi. Sadhâjâna Muslim Nusantara nèka, ketika Islam èbhâkta maso' dikembangkan di bumi Nusantara nèka, è dâlem fikih ngèrèng Imam Asy-Syafi'i, alal madhhab an-nafis Al-Imam Muhammad bin Idris. Maksudnya ka'dinto madhhab Syafi'i, è dâlem aqidah, è dâlem usuluddin ngèrèng Abil Hasan Al-Asy'ari, bân è dâlem tasawuf ngèrèng Imam Ghazali bân Abi Hasan Ali Asy-Syadzili. Nèka potret Muslim Nusantara. Walaupun kemudian, è dâlem anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Nahdlatul Ulama, èsebbhut mon NU nèka è dâlem fikih ngèrèng sala sèttong dâri madzahib arba'ah, è dâlem aqidah ngèrèng Al-Imam Abil Hasan Al-Asy'ari bân Abi Mansur Al-Maturidi, è dâlem tasawuf ngèrèng Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali bân ngèrèng Al-Imam Junaid Al-Baghdadi. Lah, nèka è dâlem anggaran dasar, anggaran rumah tangga Nahdlatul Ulama, termasuk sè èsebbhut è dâlem Muqaddimah Qanun Asasi li Jam'iyah Nahdlatul Ulama, jhâ' NU ngèrèng madhhab empa'. Tapè potret Muslim Nusantara sè pas èjâgâ, èterrossaghi, èkawal sareng Jam'iyah Nahdlatul Ulama, ghi' nga' nèka potretta. Fikihna Asy'ari, fikihna Syafi'i, aqidana Asy'ari, tasawufna Ghazali sareng Ali Hasan Asy-Syadzili. Mangkana, ca-kanca dhât-ngodâdhân NU kadhâng-kadhâng sering protes, mengingat bâdâ hal yang dianggap ada kesenjangan antara sè è dâlem ketentuan normatif sareng realitas empiris yang terjadi bâdâ è masyarakat. Antara yang seharusnya dengan yang senyatanya. Lha nèka dianggap ada kesenjangan. Ca'-oca'an sanèka, termasuk sala sèttongnga è dâlem syi'ir NU sè èpopulerraghi sareng Habib Syekh, sè èangghit sareng Maulana Al-Habib Lutfi bin Yahya, sè ampon populer bâdâ è ca-kanca Jam'iyah Sholawatan. Lha nèka para tarètan, èangghep bâdâ kesenjangan. Kadhâng bâdâ sè atanya, orèng asolat sobbhu ta' abunot, nèka NU napa enten? NU napa enten? NU napa enten? Ta' onèng. Kita napa mon ta' onèng? NU napa enten? Nah, ta' padâ jawaban. Mon abâli ka anggaran dasar, anggaran rumah tangga, pagghun NU. Asobbhu ta' abunot, NU. Asolat ta' maca usolli ghi' NU. Adzan Jum'at sakalèyan NU. Bâ ma' ta' cocok bân sè è dâlem syi'ir NU kassa'. Lha ghânèka memang ada perbedaan. Secara normatif, NU nèka noro' madhab empa'. Asholat sobbhu ta' akonnon. Anèka kan madhab Maliki, madhab Hambali, ta' akonnon. Kan ghi' sala sèttong madhab sè èpèlè neng NU. Nèka secara normatif. Konteksnya adalah strukturalis ideologis. Tapè fungsionalis sosiologis, masyarakat NU ta' kèra ngako. Mon orèng Jember entar ka wali-wali, termasuk entar ka Bhângkalan ziarah. Bilâ dâpa' ka Bhângèl, asholata sobbhu, pas sopir bis ambu neng è kiri jhâlân, bâdâ masjid nyamana Manarul Islam. Pastè sè neng è budi protes, "Jhâ' ambu neng è ka'anto, anapa masjid nèka bânnè NU, ma' sanèka mon sobbhu ta' akonnon." Masyarakat ta' kèra ngolatè ka AD/ART. Tapè napa sè pon jhâman? Mon kaulâ sampèyan ta' endâ' ka tahlilan, ta' endâ' ka holan, karna nganggep kèrèm ghânjhârân nèka ta' dâpa', èanggep bânnè NU. Sehingga mon entar alamar paraban, pas asholat sobbhu ta' akonnon, napa polè lako neng è masjid segghudhân ta' asongko'an, bi' rèng taghenna èkoca', "Ella, jhâ' bân-srombân ka manto, ajiyâ bânnè NU, arapa ta' akonnon mon sobbhu." Nèka sosiologis, tapè nèka sè ampon beredar bâdâ è masyarakat. Mangkana, ca-kanca dhân-ngodâdhân kadhâng-kadhâng terlalu idealis. Karena semangat mempertemukan dan tidak mempermasalahkan pada perbedaan mazhab, èngghi. Coma nèka akan terjadi benturan-benturan pada saat ketika kaulâ sampèyan abhâkta dâ' ka tengnga-tengnga masyarakat. Karena ta' sadhâjâna memahami ka'dinto. Nèka pon dhâddhi simbol è dâlem Nahdlatul Ulama. Mangkana saperti nèka, ghi, mau sareng-sareng, ghi? Ghi, mon ta' apal sampèyan pokon bunton NU. Bunton NU, bunton, ghi? Ghi. Maca usolli, maca usolli sholati. Nah, ora kompak, ta' bhender, Pak. Maca usolli, maca usolli sholati NU. Adzan pindho, adzan pindho Jum'atane NU. Maca usolli, maca usolli sholati NU. Adzan pindho, adzan pindho Jum'atane NU. Nganggo gunung sobuhane NU. Dzikir bareng, dzikir bareng amalane NU. Dzikir bareng, dzikir bareng amalane NU. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin, Maulana Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi, sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Lebbi tabu'na. Sè marèna, Cong. Nèka para tarètan, nèka pon dhâddhi simbol. Mon pon dhâddhi simbol nèka para rabu sadhâjâ. Nèka pon ta' kèngèng tabâr. Karna nèka sè melekat bâdâ è pèkkèran, pandangan, bân kasahariyan ommat. Sampèyan contona ngobângè kaèn. Règhâna 5.000. Bârnana mèra. Ngobângè kaèn polè samèter 5.000. Bârnana potè. Pas èjhâi' dhâddhi mèra potè. Règhâna 2 mèter coma 10.000 karna kaènna ta' patè bhâghus. Tapè karna èjhâi' dhâddhi mèra potè, pas mewakili terhadap negara karna pon dhâddhi simbol, bilâ èangka' hormat, Bu. Ghi napa ghi? Règhâna modâ saponapa? 10.000. Mellè kaèn panjhennengngan larang per meter 200.000, tapè bi' sampèyan èghâbây kawet, bi' èghâbây kathok. Marè sanèka èangka' ka attas, ta' kèra bâdâ rèng hormat. Makè règhâna 200.000 nèka ma'nana simbol. Simbol, dhâddhi simbol nèka larang. Ghunut pon dhâddhi simbolla NU. Adzan Jum'at du kalè dhâddhi simbolla NU. Dhâddhi sala sèttong ngecek nèka masjid NU bân enten abâssaghi, adzanna du kalè napa sakalèyan. Marè sanèka marè asholat Jum'at bâdâ dzikir bhâreng napa enten? Nèka ghâmpang ngertèng-ngertèng. Termasuk napa? Tahlilan wasilaè NU. Hadiyaè NU, manakiban wasilaè NU. Wiritan rutinanè NU. Mauludan sholawatè NU. Nèka kabbhi pon dhâddhi simbol. Kalapun dhâddhi simbol bilâ ta' èkalako, walaupun nyantol è dâlem anggaran dasar dan anggaran rumah tangga, nèka ta' èakonè sebagai bagian daripada Nahdlatul Ulama. Karena nèka sè melekat. Walaupun secara organisatoris belum bisa dibilang sebagai tindakan insubordinasi, karena ghi' maso' è dâlem cakupan secara normatif dari ketentuan yang membatasi warga Nahdlatul Ulama. Coma bânnè nèka. Padâ bân kaulâ bân sampèyan è dâlem pèlèyan-pèlèyan perbedaan pandangan. Anèka ta' salama normatif bhendher, tapè kodhu seddheng. Mungkin mon sampèyan pas neggu' ka sala sèttong pendapat ulama Malikiyah, jhâ' lamon kotoran hèwan sè ollè, sè halal èdhâ'âr, nèka ta' najis. Kotoran hèwan sè halal èdhâ'âr nèka ta' najis menurut sebagian pendapat ulama Malikiyah. Tapè mon sokona panjhennengngan marè nèddhâ' tamacco' pas ongghâ ka masjid ta' abhecco', bânnè urusan najis bân enten, ètorkop bi' takmir. Pas sampèyan ngoca' jhâ' ka'dinto ta' najis menurut madhab Maliki, ta' adhunènga ghânèka. Dhâddhi bâdâ bhendher tapè ta' seddheng. Maka nèka para tarètan sè èjâgâ è dâlem Nahdlatul Ulama. Nèka potret keberislaman masyarakat muslim Nusantara. Ghi' pon nga' nèka bâdâ. Enga' nèka kabâdâ'ânna. Amaliyana pon nga' nèka. Nèka terjadi turun-temurun. Sampè' bilâ? Sampè' awal abad ka-19. Sampè' awal abad ka-19. 1800 akhir, 1900 awal, mulai maso' paham-paham yang berbeda kalabân sè ponapa èanot sareng Muslim Nusantara sè èlestarèyaghi melalui mata rantai pendidikan tertua di Indonesia sè nyamana pesantren. Dhâddhi, ajaran-ajaran è dâlem Nahdlatul Ulama nèka dâpa' ka kaulâ bân sampèyan sanadda ka'dinto melalui jalur pesantren. Èjâgâ ka'dinto èraksa sacara teppa', sacara ngastètè, sacara samporna. Kemudian mulai maso' paham-paham. Otamana setelah terjadi pergolakan dalam situasi politik internasional. Maka mulai bâdâ ideologi-ideologi besar yang dalam tanda petik mengancam terhadap eksistensi Ahlus Sunnah wal Jamaah, dalam tanda kurung An-Nahdiyah sè ampon kalako bâdâ samangkèn ka'dinto. Walaupun waktu itu belum dikenal dengan Aswaja An-Nahdiyah, karena Nahdlatul Ulama secara organisatoris memang belum lahir. Ideologi-ideologi besar ini kenapa? Yang menyertai pada proses kelahiran Nahdlatul Ulama. Bâdâ sekularisme Turki yang cenderung liberal. Di sisi lain, bâdâ kekuatan Wahabisme Saudi yang cenderung radikal. Dan pada saat yang sama juga mulai berkembang Syiisme Iran yang ekstrim dan cenderung caci maki terhadap tokoh-tokoh yang dianggap sebagai penyambung sanad mata rantai keilmuan è dâlem Islam sè nyambung antara kaulâ ajunan sareng Rasulullah èngghi ka'dinto kalangan para sahabat bân para tabi'in. Maka tiga ideologi besar ka'dinto para tarètan sama-sama mengancam terhadap kemurnian eksistensi Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam pandangan kita, Otamana sè bâdâ è Nusantara, sè è dâlem fikih ngèrèng dâ' ka Imam Syafi'i, bân è dâlem akidah ngèrèng dâ' Imam Asy'ari. Kaulâ belum berbicara mazhab empat. Tapè nèka realitas Muslim Nusantara. Mangkana, karena situasi panèka dipandang perlu kaangghuy jhughân mendirikan satu organisasi yang mewadahi terhadap kepentingan ulama-ulama pesantren kaangghuy ajâgâ ajhârân sè ampon èwarissaghi dâri para pendai sè ngèbâ abhâkta Islam maso' ka Nusantara nèka. Akhèrra melalui sèttong proses sè cukup panjang, organisasi ka'dinto ènyamaè kalabân Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Pon serrèng carètana pon èsampayaghi, termasuk taon sè tapongkor ketika dhân kaulâ menyampaikan pada hari lahir, peringatan hari lahir Nahdlatul Ulama di Kabupaten Pamekasan sè bâdâ è Bâru, menyampaikan ka'dinto. Artèna ponapa? Situasi dan proses bagaimana Nahdlatul Ulama dilahirkan. Nah, dalam hal panèka, para tarètan, Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari, è dâlem Muqaddimah Qanun Asasi li Jam'iyati Nahdlatil Ulama, tatkala situasi keberadaan pola keberagamaan mulai bânnya' terintervensi pengaruh-pengaruh dari tiga ideologi besar sè kaulâ menyampaikan sedang berebut pengaruh, berebut massa, kaangghuy ajâgâ pola-pola pemahaman keislaman wasatiyah sapertè sè samangkèn èosong, èstona èlanjuttaghi dhâri karakter keberagamaan sè ampon berakar, berurat nadi bâdâ è bhumè Nusantara, maka Hadratus Syekh berpesan. Ponapa dhâbuna beliau? "Halummu kullukum wa man tabi'akum jami'an minal fuqara wal aghniya wad du'afa wal aqwiya ila hadhil jam'iyyatil mubarakah al mausumah bi Jam'iyyati Nahdlatil Ulama. Fadkhuluha bil mahabbati wal widad wal ulfati wal ittihad wal ittisal bi arwahin wa ajsad. Fa innaha jam'iyyatu adlin wa amanin wa islahin wa ihsan. Fa innaha hulwatun fi afwahil akhyar wa ghussatun ala ghulasimil asrar. Fa alaikum bit tanasuhi fi dzalika wa husnit ta'awun ala ma hunalika bi mau'izatin syafiyatin wa da'watin mutalaqiyatin wa hujjatin qadiyatin." Nèka sè èpessen sareng Hadratus Syekh è dâlem Muqaddimah Qanun Asasi li Jam'iyah Nahdlatil Ulama. Napa dhâbuna beliau? "Halummu kullukum wa man tabi'akum jami'an." Torè, berbondong-bondonglah sampèyan kabbhi. Sampèyan kabbhi bân pasèra? Bân sè bâdâ è budina sampèyan. Karna panjhennengngan è budina bâdâ orèng polè. Mangkana palèng enten pengurus ranting, napa polè MWC sampè' ka cabang, palèng enten. Andi' jam'iyah yasinan, tahlilan. Ghi napa ngghi? Bâdâ madrasah, bâdâ pesantren, bâdâ langghâr, bâdâ masyarakat. Èajhâk sadhâjâ. Halummu kullukum wa man tabi'akum jami'an. Pasèra'an? Èorot sareng beliau, sè èsebbhut kaadâ' pasèra? Lerres dhâbuna Rais Surya ghellâ'. Sareng panitia jhughân. Pasèra sè èsebbhut kaadâ'? Minal fuqara. Sè dhi'-tandhi'. Anapa ma' èsebbhut kaadâ'? Kakowadhân NU pertama panyangkan bâdâ neng è ka'dinto. Minal fuqara. Kowatta NU bilâ sè fuqara nèka bergabung sadhâjâ. Dina NU ka'dinto saompama ta' èdukung bân kekuatan-kekuatan tertentu. Napa polè harus melalui satu proses yang disebut dengan relasi kekuasaan yang tidak sehat. Asalkan minal fuqara ka'dinto kompak, sehingga singkatanna NU sè asalla Nahdlatul Ulama kadhâng pas èpelèsètaghi NU narè' urunan. Tapè bangga mon NU nèka ghi' narè' urunan. Karena minal fuqara menyatu, bân kekuatan nèka kekuatan besar yang tidak bisa dikalahkan oleh siapa pun. Mangkana samangkèn, rencana pelaksanaan muktamar 22 Oktober tahun 2020 di Bandar Lampung akan menggunakan kekuatan warga melalui jembatan sè èsebbhut kalabân poin kotak infak. Insyaallah, mon è Makassar pon ajhâlân, ghi. Pon molaè ajhâlân. Dan insya Allah tidak akan kurang dari 100 miliar akan terkumpul dalam pelaksanaan muktamar ini. Karena mangkèn nèka pon molaè sapolowan pon lebbi, ya, pon. 10 miliar pon lebbi, ghi' tadi. Baru di-launching sekitar 2 bulan yang lalu. Mon 10 miliaran pon dâpa' mangkèn. Jhâbâ Tèmor tok nèka ampon 5 miliaran. Sè èpersiapaghi ampon 5 miliaran. Jadi ada beberapa cabang nèka sè pon 200 juta, pon 140, ngghi. Beberapa cabang, kayak sè jelas bânnè kantowan sè jelas. Dan nèka kemarin polè kanto, sombhâko langsung, blek, pesak, ngono. Ta' kabâtèn. Artèna ponapa, para tarètan? Nèka minal fuqara, kekuatan real yang dimiliki oleh Nahdlatul Ulama. Ajhâk kabbhi fuqara-fuqara nèka. Tapè jhâ' fuqara malolo. Toko ta' dhuli lancar, wal aghniya. Sè ghi-soghi tajhâk kèya. Sè fuqara tajhâk adâ', pas buru sè soghi. Mon fuqara malolo, pas bâdâ semangatna, bâdâ tenagana, ya bhender. Mon urusan jhâjhân ta' patè rèpot, tapè tinggal dâpa' ka terro bân lessona, bâk rèpot. Maka dâ' remma, pacampo fuqara bân aghniya. Tapè kakowadhân bâdâ è fuqara, saporana, saporana. Enten bânnè kèng adâ'-bidâ'âghi. Biyasana mon sè termasuk minal aghniya, mon urusan majâgâ tarok ta' patè kenceng. Ghi napa ghi? Ghi jhighâl pon, jhâ' kaèrè majâgâ tarok, kaèrè biayana bhâi. Ghi mon pas kabbhi bâdâ sè majâgâ, tapè tadâ' sè nyèwana, kan tadâ' sè majâgâ. Tapè biyasa mon sè soghi lakar ta' patè kenceng, urusan ponyapo, urusan abersèyan, ta' patè kenceng. Ta' napa nèka pon parsial, mon ta' bisa ka sakabbhi'na. Wal aghniya, sè soghi-soghi ajhâk. Ajhâk sè soghi-soghi bersama-sama è dâlem Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Dan ternyata kalabân areng-sareng, seperti sè èdhâbuwâghi ghellâ', kalabân barokah tadâ' carètana orèng soghi sè berkorban untuk NU nèka bangkrut, tadâ'. Ghi napa ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Tadâ' carètana bangkrut, tapè jhâ' ètotta', jhâ' ètamba, jhâ' ètamba sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma diajak semua. Wal aghniya, sè soghi-soghi, jhurâghân-jhurâghân bhâko. Sè bâr-lèbâr tegghâl, para pedagang-pedagang, para saudagar. Ajhâk kabbhi. È dhimèn nèka katowana NU, Pak Hasan Gipo. Nèka orang kuat ekonominya. Saudagar diajak sareng Hadratus Syekh, termasuk bendahara-bendaharana NU. Mangkana alhamdulillah neng è Kadur luar biasa. Bendahara-bendahara èkala' ka bâgiyân bun kalèbun. Nah, nèka penting nèka, kan nèka kekuatan real. Minal fuqara wal aghniya. Pasèra polè? Wad du'afa wal aqwiya. Orang-orang yang lemah, orang-orang yang terpinggirkan, orang-orang sè èanggep ta' patè èbâca, ajhâk long-polong neng NU. Ketika potensi-potensi yang ada pada mereka terkonsolidasi, masèttong bâdâ è bâbâna jam'iyah, maka nèka menjadi kekuatan yang dahsyat yang dapat diperhitungkan. Asalkan ad-du'afa akompol, tapè jhâ' du'afa tok, wal aqwiya, bân orèng-orèng sè kowat pasèra, para pejabat. Samangkèn pon, ta' korang napa ghellâ' pon èatorraghi sareng beliau. È pusat, wakil presiden, ta' tanggung, Rais Am èkala'. È Jawa Timur, gubernurra ta' tanggung, ketua umum, pengurus pusat muslimat. Sè ri'-bâri'en, wakil gubernur, ketua umum, pengurus pusat Gerakan Pemuda Ansor. Korang napa? Marè dhâddhi bâkkèl, siap 2 taon, du periode, nyanggong, ta' kabâtèr. Alhamdulillah, calon gubernurra coma duwâ'. Sèttongnga calon mantan ketua umum Gerakan Pemuda Ansor, sè sèttongnga ka'dinto tidak lain adalah ketua umum muslimat. Dhâddhi gubernur, pèlèyan gubernur ri'-bâri'en NU nèka tèdung pagghun mennang. Ta' kèra lopot dhâri sè duwâ'. Napa? Salaènna NU, tadâ' sè bângal maju. Salaènna NU, tadâ' sè bângal maju. È kamma, pas bâdâ. Sè asaè, padâ tarètan dhibi'. Iyâ, makè la asaè-asaè, tapè kan parlo ghun jhâ'-dhâjhâ'. Karna makè maddem takerjhâ sè mennang abâto pagghun NU. Di ketua, mantan ketua Ansor, sala sèttong ketua umum, bâkkèl ketua PBNU, Gus Ipul, bân ketua umum muslimat. Wah, duwâ'ân. Ternyata è Makassar, makè kaulâ bân sampèyan ngèdhâ, sè ka'emma sè ngennèng, pagghun NU. Bupati samangkèn ghi' aktivis NU. Mantan koordinator cabang Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia. Sèttongnga mantan bupati sè dhimèn, mantan ketua NU. Ta' tanggung, mangkana Makassar ribâ'in, makè ngèdhâ bupatina pagghun NU. Sè kala mennang kadâ' pagghun mennang bâdâ kantha. Lah, karè kemudian bun-kalèbun sè ètegghu'â kabbhi. Bun-kalèbun, karena nèka la karè pessennè. Peran-peran yang harus diambil oleh Nahdlatul Ulama. Napa? Syuhudan diniyah, peran keagamaan. Tegghu'. Mon bisa ètegghu', jhâ' ocol. Tapè bânnè coma peran keagamaan malolo, karena peran keagamaan parlo syuhudan siyasiyah, parlo peran politik. Sebab agama dan negara ka'dinto sama dengan saudara kembar yang apabila salah sèttongnga nèka tadâ', maka ta' samporna sè laèn. La yatimmu ahaduhuma illa bil akhar. Ad-dinu wal mulk tau'aman. Maka peran keagamaan, tapè peran politik èkala' selama ka'dinto memungkinkan. Dan tidak ada yang tidak mungkin kalau kekuatan NU sè bâdâ è bâbâ è tingkat ranting dikonsolidasikan. Dhâddhi mèlè palèbun, yâ kalèbunna kodhu NU. Saompama ta' teppa' pengurus NU, minimal warga NU. Palèng ngèntèng ka'dinto simpatisan NU, palèng apes ta' ghu-ganggu NU. Mon ghi' nemmo urutan sè partama, ghânèka kadâ', majeng. Andi' pèssè, ta' andi' pèssè, tolongè kadâ'. Mon la ngennèng, buru kan andi' pèssè. Mon andi' pèssè kan pas rèpot, ta' dhuli nemmo sè NU bâdâ adâ'. Sokkor pon nèka. Nèka luar biasa potensinya. Ètarè' kabbhi maso' bersama-sama ka Nahdlatul Ulama. Dâ' remma maso'an ka NU nèka karakter jhâ' sampè' lèbât. Sè ta' andi', sè soghi, kaum lemah, orèng kènè', sè kowat, pejabat, pengusaha, saudagar, ajhâk kabbhi ka NU. Dâ' remma maso'an, "Fadkhuluha bil mahabbati wal widad, wal ulfati wal ittihad, wal ittisal bi arwahin wa ajsad." Maso' ka NU dâ' remma, bil mahabbah. Maso' dengan cinta kasih, wal widad, dan kasih sayang. Maso' dengan mahabbah, maso' ka NU nèka lembut. Dâ' remma mon maso' dengan mahabbah, neng è dâlem kita semua ka'dinto, wal ulfati wal ittihad, bersaudara dan bersatu è dâlem Nahdlatul Ulama. Bagaimana persaudaraan dan persatuan dibangun di atas dasar cinta dan kasih sayang. Nèka maso' ka NU. Dâ' remma mon pon akompol bâdâ neng NU, dasarnya al-mahabbah wal widad wal, napa, wal ulfati wal ittihad. Kowat è dâlem. Kowat. Anapa? Karena mahabbah ka'dinto.